юрататӑп. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкар хули чӗнчӗ. Вӑл ватӑ Шупашкар пекех анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Манӑн ҫамрӑк пурнӑҫ тӑван ен ытамӗн сӑпкинче хӗвел ӑшшипе пиҫӗхсе, ҫут ҫанталӑк илемне туйса, аннен ҫепӗҫ алли сӗртӗннине сиссе, аттен ҫирӗп сассине илтсе иртсе пырать. Эпӗ ҫак пулӑмсене чуна хывса ҫитӗнетӗп. Мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама юрататӑп. Ҫав туртӑну мана хими культура керменӗ ҫумӗнчи Шевле эстрада ушкӑнне илсе ҫитерчӗ. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ те ҫепӗҫ чӑваш тата вырӑс юррисем чуна тыткӑнлаҫҫӗ. Пурӑнма, пурнӑҫа юратма тата ӑна ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Кашни ир мана хулари тӑваттӑмӗш шкул хӑйӗн алӑкне яри уҫса кӑмӑллӑн кӗтсе илет. Кунта эпӗ вара ӑс-тӑн пухатӑп. Кайран аслӑ шкул пӗтерсе ҫӗршыва кирлӗ ҫын пуласчӗ тесе тӑрӑшатӑп.